Haleluya, haleluya. Imbuto ni ijambo ry'Imana, umuvye nawe ni Kristo. Umwemera wese azoramba myaka yose. Haleluya. Nagomba gutangurira iyi nyigisho ku ijambo ry'Imana dusanga mu Nkuru Nziza ya Yohani, ikigabane c'19, kuva ku murongo wa 23 gushika ku murongo wa 24. Handitswe ngo: "Abasirikare bamaze kumubamba, bafata imyambaro yiwe, bayicamwo ibice bine, umwe wese atwara igice ciwe. Bafata n'ikanzu yiwe. Ariko iyo kanzu ntiyagira umubariro, yari yajishwe urunani kuva hejuru gushika hasi. Bavuga bati: 'Ntituyitabure, nimuze dutere ubufindo, turabe uwuyironka.' Kwari ukugira ngo ivyanditswe biranguke ngo: 'Baragabanganye impuzu zanje, nayo ikanzu bayitererako ubufindo.' Ngibyo ivy'abasirikare bagize." Dushemeze ijambo ry'Imana. Nshimye gutangurira iyi nyigisho yacu kuri iki kiganiro kitwereka ko amadini yose atangana n'aho akomoka mu ijambo ry'Imana tudasoma kumwe, kuko iri jambo ry'iyi Nkuru Nziza risa n'iritwereka ibyo twagize. Abasirikare baragabanganye ivyambagwa vya Kristo, babicamwo imyanya ine, umwe umwe wese atwara uwiwe. Nogira nti natwe twaratabaguye ekleziya y'Imana, umwe umwe wese yadukana akadumbidumbi kiwe, umugwi wiwe. Bwa bumwe Kristo yari yarasavye buraheza buratsitara, kuko abana b'ekleziya benshi bayiyonkoyeko, baraheba umuvyeyi. Ariko kandi twumvise ako gace kagira kati: "Iyi kanzu ntituyitabure, nimuze dutere ubufindo, turabe uyironka." Ngo iyo kanzu yari yajishwe urunani kuva hejuru gushika hasi, yari kanzu itagira umubariro. Nogira nti iyi kanzu itagira umubariro yerekana ku bundi buryo bw'akayobera ubumwe bw'ekleziya. Naho ekleziya hari abayiyonkoyeko bakayitabura, hariho iyindi ekleziya nogira ntitaboneka, imeze nk'iyi kanzu ya Kristu yajishwe urunani kuva hejuru gushika hasi, kandi iyo kanzu ntawushobora kuyitabura. Nuko rero twinjire muri iki kiganiro cacu, dutangura twibukanya ubwa mbere ibyo twemera twebwe abakatolika mu kwemera kwacu, hamwe tugira tuti: "Nemera ekleziya imwe gatolika nyeranda kandi ishingiye ku batumwa." Nguko ukwemera kwacu: twemera ekleziya imwe gatolika nyeranda kandi ishingiye ku batumwa, kuko nanone ekleziya y'Imana ni umuryango w'ababatijwe. Duhora tubivuga mu ikatikisimu, tukagira tuti: "Ekleziya ni iki?" Ekleziya ni umuryango w'ababatijwe mu mazi no muri Mutima Mweranda, babaye abana b'Imana, barumuna ba Yezu Kristu, n'ingoro ya Mutima Mweranda. None iyo ekleziya ya Yezu Kristu yavutse ryari? Dufatiye kuri kahise gusa, twovuga ko ekleziya ya Yezu Kristu yavutse ku munsi mukuru wa Pentekoti. Ubu uzobabaza agira ati: "Mbega ekleziya yavutse ryari?" Muze mumwishure muti: "Yavutse ku munsi mukuru wa Pentekoti." Kubera iki? Kuko ariho aba mbere babatijwe, niho tubona aba mbere babatizwa ku izina rya Yezu Kristu. Hamwe batubwira bati kuri uyo munsi Petero ahejeje kwigisha, abantu bakamubwira bati: "None tugire dute ka bene wacu?" "Nimuhinduke, muhebe ibicumuro byanyu, mwemere Imana na Yezu Kristu umukama wayo." Batubwira yuko kuri uyo munsi habatijwe abashika 3000. Ekleziya rero ko ari umuryango w'ababatijwe mu mazi no muri Mutima, tugira tuti yavutse ku munsi mukuru wa Pentekoti, kuko niho tubona aba mbere babatizwa mu mazi no muri Mutima. Mbere yaho hari ababatizwa, mugabo bakabatizwa mu mazi gusa, nk'ibatisimu ya Yohani Batista. Ekleziya rero imaze kuvuka ku munsi mukuru wa Pentekoti, nogira nti yagumye itera imbere, irava i Yeruzalemu, irakwiragira no mu bisagara biri hafi ya Yeruzalemu nka Antiyokiya, Efezi, Tesalonika, ama ekleziya ndwi yo muri Aziya. Ekleziya yagiye iziratera imbere buke buke, kandi yose yunze ubumwe. Abemeye Yezu Kristu bagumye bunze ubumwe. Ekleziya rero. Ivamwo irashigikirwa n'abami b'Abaromani, cane cane mu mwaka wa 313, aho umwami Konstantino w'Abaromani yafata ingingo yo gushigikira abakristu, agahagarika uruhamo. Murazi ko Ekleziya kuva igitangura yatanguranye n'uruhamo: Stefano bakamwica, Yakobo bakamwica, n'abandi batumwa bagahamwa, n'abandi ba Kristu batari bake bakagenda barahamwa kuva kuri Pentekoti gushika mu mwaka wa 313. Iyo yari Ekleziya y'abamaratiri, Ekleziya ihamwa, Ekleziya irondegwa igatotezwa n'abami b'Abaromani. Mu mwaka wa 313 rero, nk'uko nariko ndabivuga, niho umwami Konstantino w'Abaromani yafata ingingo yo gushigikira icese Ekleziya, igaheza igatera imbere, ikidegembya, ikaronka umwidegemvyo mu bihugu byose, maze iyo Ekleziya igacika nk'idini ry'ubwami bw'Abaromani aho bwari bukwiye hose, religion d'État. Ariko rero mu myaka ya 290 niho hatangura impari za mbere mu bakristo. Abakristo batangura guharira, bahazuka ku byo bemera ku bumana bwa Yezu Kristo. Impari rero zari zifatiye kuri bamwe bagira bati: "Yezu ni umuntu gusa, si Imana", ngo ni umuntu Imana yakuririje ngo igihe yabatizwa, ngo si umwana w'Imana. Abandi bakagira bati: "Mwanguha, mbere na mbere hose Jambo yariho, kandi Jambo yari kumwe n'Imana, bisubiye Jambo yari Imana." Abandi bakadukana izindi mpari ti: "None mbese muri Yezu ubumana n'ubumuntu bivangana gute? Muri uyo muperesona umwe Yezu, ubumana n'ubumuntu biravanganye canke ntibivanganye?" Bakiyumvira, kuko uruhamo rwahagaze, barafise umwanya wo kwiyumvira, bagaheza bakiyumvira: "Mbega none Data yabyaye Mwana gute?" Kikaba ikibazo baharira. Mu mwaka wa 325 rero niho umwami Konstantino avamwo agakoranya inama ihuza abemera, ihuza abakristu, kugira ngo batorere umuti izo mpari ziri hagati yabo, cyane cyane impari zari zatangujwe n'uwitwa Arius, Padiri Arius, yigisha ko Yezu ari umuntu gusa, atari Imana. Izo mpari nta macakubiri nogira nti agoye canke amacakubiri manini cyane zateye muri Ekleziya. Utwo tudumbidumbi twaravuka, tukavamwo, tukayongobera, canke tukaguma turimwo abantu bakeya, kuko inama nkuru yo mu 325 niyo yahavuye yemeza neza rwose ibyo twemera kuri Yezu Kristo. Irashimangira iti: "Yezu Kristo ni umwana w'Imana yabyawe na Data ata myaka iravugwa, ni Imana iva ku Mana, ni umuco uva ku muco, ni Imana y'ukuri iva ku Mana y'ukuri." Inama nkuru yabereye i Constantinople mu mwaka wa 381 iraheza iruhira, iravuga ibyo twemera kuri Mutima Mweranda. Iragira iti: "Na Mutima Mweranda ni Imana nka Data na Mwana, akomoka kuri Data muri Mwana, turamusenga kandi turamuninahaza nk'uko tubigira Data na Mwana." Murumvise ko mvuze ngo akomoka kuri Data muri Mwana. Iyo nama nkuru ya Constantinople niko yabivuze, ko Mutima Mweranda akomoka kuri Data muri Mwana. Abakristu rero baraheza barabandanya urugendo rwabo, baragwira, barava muri Aziya, barakwira i Buraya, barashika i Roma, barashika mu Bufaransa, barashika mu Budagi, barashika mu Bwongereza, barashika muri Portugal na Espagne, barashika no mu majaruguru ya Afurika, i Kayiro mu Misiri, i Alexandria, kariya gace kose ka Algeria. Ekleziya irasagasaga, irasagamba. Ekleziya yagiye kugira ingorane za mbere zihambaye mu mwaka wa 622, idini y'Abayisilamu imaze kuvuka. Niho Ekleziya yagize nogira nti ikibazo gikomeye cyane. Mu mwaka wa 610 niho Muhammad canke Mahome atangura kwigisha inyigisho ngo yahawe n'umumarayika Gaburiyeri, akagira ati: "Nabonekewe n'umumarayika Gaburiyeri, ambwira ibyo nza kubigisha." Isilamu ni ijambo risigura ubuyoboke, ubugamburutsi. Ni idini rero ishingiye ku gitabo c'ikorowani gihurikiyemwo inyigisho za Muhamedi yabwiwe n'Imana Allah iciye ku mumarayika Gaburiyeri. Abayoboke b'idini ya Isilamu rero bitwa Abamuzurumani, abayoboke. Abagamburuka. Mu byo Muhamedi yigishije byari bishingiye ku nyigisho nkuru nkuru zitanu, byari bishingiye ku bintu bitanu bikuru bikuru. Umuyisilamu yiyubaha abwirizwa ubwa mbere na mbere kugaragaza ukwemera, icyo bita shahada, akagaragaza ukwemera. Iyo niyo nkingi ya mbere ya Isilamu, kugaragaza ukwemera ko wemera Imana imwe, Allah. Inkingi igira kabiri ya Isilamu ni ugusenga gatanu ku munsi, icyo bita salati, gusenga gatanu ku munsi. Inkingi igira gatatu ni ukwezi kw'amafungo n'ukwisonzesha bita Ramadani canke sawumu. Inkingi igira kane ni ituro ry'Imana bita zakati. Inkingi igira gatanu ni urugendo rweranda Imaka bita haji. Ugize urwo rugendo akagaruka yitwa El Haji. Abayisilamu bataye umurongo ku idini yabo, bamwe bamwe barongera ko inkingi igira gatandatu bita ingwano nyeranda, ariyo jihad. Ubundi idini rya Isilamu rishingiye kuri ivyo bintu bitanu. Abo bandi bashaka kugira akagwi kabo nibo bongera ico ca gatandatu, haji, ingwano nyeranda. Ubu ku isi yose abayisilamu bangana n'1,800,000,000, 1,800,000,000. Barasumba Abakatolika. Abayisilamu ku isi yose barasumba Abakatolika, kuko Abakatolika bangana n'300,000,000, ariko abakristu bose, amadini yose agiye hamwe yemera Yezu Kristu, bagiye hamwe barasumba Abayisilamu, kuko bangana n'2.5 biliyari ku 7 miliyaridi z'abantu baba ku isi. Isi igizwe n'7 miliyaridi z'abantu, mugabo abemera Yezu Kristu, uteranije amadini yose uko angana mu bwinshi bwayo, ni 2.5 biliyari. Murumva ko igikorwa kikiriyo cyo kwigisha inkuru nziza. Abayisilamu ubu bari mu mashami makuru makuru abiri: Abasunite bagwiriye mu bihugu vya Arabiya Saudite, vya Yemen, vya Kuwait, vya Emirats Arabes Unis, vya Qatar, bagakwiza 80% by'Abayisilamu bo ku isi. Uwundi mugwi ugira kabiri ni umugwi w'Abashiyite. Abashiyite bagwiriye cyane cyane muri Iraq na Irani, ariko nogira nti ni inkehwa. Muri iyo migwi ibiri mikuru mikuru y'Abayisilamu, Abasunite n'Abashiyite, harimo utundi tugwi duto duto twinshi cyane, nabo nyene bagiye baza baricamwo imigwi itari mike. Kuva Isilamu ivutse rero, ikwiragira hose hakoreshejwe inguvu za gisirikare n'ibigwanisho. Isilamu imaze kuvuka yagiye irakwiragira hose bakoresheje inguvu za gisirikare n'ibigwanisho. Abantu atari Abayisilamu bagahitamwo guhinduka bakaba Abayisilamu, canke bagahitamwo kuba baja b'Abayisilamu, bagatangisha ituro, ihadabu, canke bamwe bamwe bakicwa. Mu mwaka wa 638 rero, Isilamu niho yatanguye gukwiragira cyane, irasambura hahandi hose Paulo Mweranda yari yigishije, irasambura Tesalonika, Antiyokiya, Efezi, Garati. Ayo maekleziya yose yari yatangujwe na Paulo Mweranda araheza arasamburwa, bose bayoboka idini rya Isilamu, gushika no muri Afurika y'Amajyaruguru, i Kayiro mu Misiri, i Karatago muri Tunisiya, ya Alexandria mu Misiri, baraheza barahigarurira hose bakoresheje ingufu. Ekleziya nogira nti yaragize ingorane cyane ico gihe, kuko aho abatumwa b'Umukama bari bagiye barigisha, iyo mibano myeranda yose, ayo ma ekleziya yarasambutse. Mu mwaka wa 638 ingabo za Isilamu ziraheza zirafata igisagara ca Yerusalemu, baracigarurira. Abakristu baragerageza kukigwanira, mugabo gushika n'ubu nogira nti Abayisilamu baracafise igice kinini cy'igisagara ca Yerusalemu. Mu mwaka wa 638 nyene barigarurira Antiyokiya na Misiri. Mu mwaka wa 653 bigarurira Armenia. Mu mwaka wa 678 bagerageza gufata igisagara ca Constantinople. Constantinople ni igisagara cavutse mu mwaka wa 330, aho umwami Constantino w'Abaromani yaheba igisagara ca Roma, akagenda kwibera mu buseruko muri Aziya, agaca atanguza igisagara ca Constantinople muri Turikiya y'ubu. Baragerageje kuyifata rero, irabananira. Ariko rero Abayisilamu barashishikara ingwano yabo nyeranda, barava mu buraruko bwa Afurika, baca muri Algeria, binjira muri Portugal, Iburaya. Igice kitari gito ca Portugal baragifata. Murazi ko Bikira Mariya mu mwaka wa 1917 yabonekeye muri Portugal, aho bita Fatima. Fatima ni umwe mu bakobwa ba Muhamedi. Bagira bati uyo Fatima. Yaraje arashika muri Portugal, kuko Isilamu yahashitse. Ico kigwati cyo muri Portugal citwa Fatima citwa gutyo kubera izina ry'umukobwa wa Muhamedi yahashitse. Bamwe bakagira bati: "None kubera iki Bikira Mariya yabonekeye mu gisagara gifise izina ry'Abarabu?" Nico ni ikimenyetso. Abayisilamu rero baragerageje, baciye muri Portugal barashika muri Espagne, barinjira no mu Bufaransa, baza guhagarikwa mu myaka y'800 n'umwami Charlemagne w'Ubudagi, arabatsindira mu Bufaransa i Toulouse, bariko bararondera kwinjira mu Butaliyani. Mu nyuma nogira ntibazosa n'abatekanye, ingwano hagati y'Abakatolika n'Abayisilamu izosubira kwaduka mu mwaka w'1571, aho Abayisilamu bamaze gufata igisagara ca Constantinople mu mwaka w'1453 bazogerageza kwinjira mu gihugu c'Ubutaliyano, ariko Papa agasaba Abakristu bose yuko bosenga, bagakoresha ishapure, bagakoresha irozari, kugira ngo iyo ngwano ntihave isambura n'agasigarira k'Abakristu. Abakristu rero barafata ishapure, barasenga cane. Itariki 7 z'ukwezi kw'icumi 1571 niho Abakristu batsinda iyo ntambara, baratsinda Abayisilamu mu gisagara ca Lepanto. Hanyuma rero Papa aca ashinga umunsi mukuru witiriwe Bikira Mariya Mugabekazi w'Intsinzi. Mu nyuma Papa Gregori uyo munsi mukuru azowuhindura witwe umunsi mukuru wa Bikira Mariya Mugabekazi w'Irozari, kuko bagira bati: "Twatsinze kubera irozari twavuze." Urya munsi mukuru duhora duhimbaza mu kwezi kw'icumi itariki 7, Mugabekazi w'Irozari, wakomotse ngaho. Bagira bati: "Bikira Mariya yarakingiye Abakristu b'i Buraya kugira ngo ntibahave bayongobera bahitanywe n'iyo ntambara yari isubiriye kwaduka." Murumva nagiriye ko ndababwira mu ncamake idini ya Isilamu. Ariko rero Abakristu mu nyuma barasubiye bararemarema, cane cane mu Buraya, mu gice ca Buraya bararemarema, baraba benshi, baragwira, bafashijwe cane cane n'umwami Charlemagne. Umwami Charlemagne yashigikiye cane ukwemera kw'Ekereziya y'i Buraya mu myaka y'780, mu myaka y'800 arashigikira cyane ukwemera kw'Ekereziya. Yashaka yuko abantu bose bobatizwa bakaba Abakristu. Uyo mwami niyo ari ku meza baguma baza barasoma ubuzima bw'aberanda ariko arafungura. Uyo mwami yiyita ngo ni Dawudi wo mu bwuzure bushasha, niko gatazirano yari yarihaye, ngo Dawudi wo mu bwuzure bushasha. Mu nyuma Ekereziya yo yihavira amuhereza izina ry'ubuhizi, imwita umugwanizi, umuhagarikizi w'ukwemera, imwita umuhagarikizi w'ukwemera. Ubugira kabiri Ekereziya yasubiye kugira amageragezwa mu mwaka w'1054. Ekereziya isubira kugira amageragezwa mu mwaka w'1054. Mu mwaka w'1054 niho habaye amacakubiri ya mbere hagati y'Abakristu ubwabo, amacakubiri akomeye hagati y'Abakristu ubwabo. Byagenze gute? Mu mwaka w'1054 nogira nti niho havuka umugwi w'Abakatolika, havuka n'umugwi w'Abaorthodoxe, niho havuka umugwi w'Abakristu bo mu buseruko n'umugwi w'Abakristu bo mu burengero. Navuze yuko kuva mu ntango Abakristu bamye bunze ubumwe. Ubwami bw'Abaromani bwari bugizwe n'ibice bibiri bikuru bikuru. Igice cya mbere cyari igice bita ubwami bw'Abaromani bwo mu burengero i Buraya, hakaba n'ubwami bw'Abaromani bwo mu buseruko muri Aziya. Ubwami bw'Abaromani bw'i Buraya bwari bufise umugwa mukuru i Roma, i Milan, hari imigwa mikuru ishika itatu. Ubwami bw'Abaromani yo muri Aziya bari bafise icicaro cane cane i Constantinople. Abo rero bari bunze ubumwe. Iyo havutse umuryango w'abihebeye Imana ukavukira i Roma, bakarungika baja gukorera ubutumwa i Constantinople. Hagize umuryango w'abihebeye Imana uvukiye i Constantinople, bakarungika abaja gukorera ubutumwa i Roma. Umweranda batangaje i Roma, i Constantinople bakamuhimbaza. Umweranda batangaje i Constantinople, i Roma bakamuhimbaza. Bari bunze ubumwe, mugabo ntibasenga co kimwe. Iyo bagiye mu misa si kuvuga ko bagira ibintu bisa, naho bari bagize ubumwe. Nk'i Roma. Mu Karema nta aleluya bavuga, mugabo muri Aziya, Constantinople, bakavuga aleluya. I Roma bagakoresha amahosiya atagira umwambiro, i Constantinople bagakoresha amahosiya arimwo umwambiro, n'uburyo bwo gusenga rero bugatandukana, mugabo ntibibuze yuko bagira ubumwe. Kuva mu mwaka wa 720, abo bakristu batanguye guharira hagati yabo bapfa ibishusho n'amasanamu. Niho batangura guharira bapfa ibishusho n'amasanamu. Abo mu gice ca Aziya bakagira bati: "Nta gukoresha ibishusho n'amasanamu." Ab'i Roma bakagira bati: "Twokoresha ibishusho n'amasanamu." Muri Aziya bakagira bati: "Dusomye ibyanditswe mu gitabo c'amategeko, Imana iratubuza ibishusho n'amasanamu." Ab'i Roma nabo bakagira bati: "Ibyo Imana itubuza si ibyo. Imana itubuza gusenga amabuye, itubuza gusenga inka n'ibikoko n'inyoni n'ibiguruka, ariko ayo mashusho n'amasanamu tugira ashushanya aberanda, ibyo si byo Imana yatubujije." Ayo mashusho ni nka kurya umuntu wo musaba ifoto yiwe, hanyuma ukayibika neza, ashitse iwawe agasanga wayibitse neza muri cadre, mu kiyo, agahimbarwa. Mugabo yosanga iyo foto yiwe warayitabaguye, ukayita muri poubelle, ubwo yokwicara mukaganira? Ekleziya y'i Roma rero ikagira iti: "Icyubahiro duhereza amasanamu y'aberanda gica kigenda kigashikira Imana giciye kuri abo beranda. N'igihe twubaha umusaraba wa Yezu Kristu, icyo cyubahiro gica gishikira uyu uwuyo musaraba utumenyesha." Ekleziya rero kiratandukanya hagati y'ugusenga no guha icyubahiro. Ekleziya kiragira iti: "Birya bishusho n'amasanamu ntitubisenga, turabyubaha. Uwo dusenga ni umwe musa, ni Imana imwe rudende, niyo dupfukamira, niyo twambaza, niyo dusenga. Ibyo bindi bitubera ibimenyetso gusa bidufasha gukirurutsa umutima tuwerekeza Imana." Izo mpari zivamwo ziratorerwa umuti. Mu mwaka wa 800, wa mwami Charlemagne w'Abadagi niho yatangura kuririmba mu gasengero bita Aix la Chapelle mu Budagi. Batangura kuririmba ngo: "Mutima Mweranda akomoka kuri Data na Mwana." Abiririmba mu Budagi, yongera ategeka abihebeye Imana bava mu Budagi bari Betelehemu kuza bararirimba gutyo. Charlemagne avamwo arabaza Papa: "Tuzohore turirimba gutyo?" Papa Leo wa Gatatu amubwira ati: "Ibyo muririmba ushima nibyo, ugiye kubyiyumvira nibyo, Mutima Mweranda akomoka kuri Data na Mwana. Ariko rero mumenye yuko ibyo bintu byavuye mu nama ya bose. Ntimushobora guhindura ibyavuye mu nama ya bose mutagiye inama n'abandi." Ariko wa mwami Charlemagne aca abyandika no mu gitabo ca misa cyakoreshwa mu masengero aho yasengera. Mu mwaka wa 950 babishyira no muri missel yuko Mutima Mweranda akomoka kuri Data na Mwana. Abo mu buseruko hariya muri Aziya nabo bakagira bati: "Mbega mwabaromani mwe, murakenyeye muhindure ibintu byavuye mu nama ya bose, mubihindure mutatugishije inama? Si kandi mugiye muraririmba ko Mutima Mweranda akomoka kuri Data na Mwana, umengo biragabanya icyubahiro ca Mana Data." Bo niko bavuga. Haraba impari hagati yabo, haduka n'impari mbere, bagira bati: "Mbega hagati y'igisagara ca Roma na Constantinople ni ikihe gisagara kiza ubwa mbere?" Batangura guharira ikibanza igisagara kimwe kimwe kizoca kirafata. Ab'i Roma bakagira bati: "Roma nigitangura, hanyuma mwebwe abi Constantinople turabateye iteka, igisagara canyu kizoca gikurikira. Ubundi hokurikiye Yeruzalemu, mugabo turabateye iteka, igisagara canyu kizoca kiba ica kabiri, hanyuma haze Yeruzalemu, hanyuma haze Antiyokiya, hanyuma haze Alexandria." Ibisagara bitanu bikuru bikuru nibyo bitangura kubatera impari hagati yabo. Mu mwaka wa 1054, imbere yaho gatoyi, mu myaka y'1034, Papa w'i Roma ashaka kunga ubumwe n'abasoda b'Abafaransa kugira ngo mu gihe yotegwa bazomutabare. Hanyuma umwepiskopi mukuru w'i Constantinople bita Michel Serulaire, umwepiskopi mukuru w'i Constantinople, yumvise ko Papa agomba kunga ubumwe n'Abafaransa, arashavura agira ati: "Kubera iki mutunga ubumwe na twebwe?" Nimwaramuka muteye, bakaba ari twe tuzobatabara. Aca rero agira ikintu kugira ngo ashavuze Abaromani, aca yugara amasengero yose ari Constantinople, aho basenga bakurikije uburyo bwa Roma bwo gusenga, aho basenga bakurikije imigigwa y'i Roma. Yugara n'imibano y'abihebeye Imana yaje ituruka i Roma. Aca yandika ikete agira ati: "Mwebwe Abaromani, turabidogera kuko mutakivuga aleluya mukarema. Turabidogera kuko mwisonzesha ku munsi wa gatandatu atari ko biri. Turabidogera kuko muririmba ngo Mutima Mweranda akomoka kuri Data na Mwana." Ico gihe Papa Leo w'icenda yari yahavuye ategwa n'abo muri Normandi mu Bufaransa, bamugira imbohe. Ico gihe ivyo vyaba, Papa yari mu gasho. Umukardinale yitwa Humbert da Silva aca agenda i Constantinople avuye i Roma ngo aje kuraba ibyo uyo mwepiskopi mukuru w'i Constantinople ariko arabagiriza. Ashitseyo, aho kugira ibiganiro, yari umuntu ngo akaza ishavu, aca ashika afata ingingo y'uko aciye muri ekleziya wa mwepiskopi mukuru w'i Constantinople. Nawe aca yandika ikete ryemeza yuko aciye muri ekleziya wa mukardinale w'i Roma. Yamuciye, nawe aciye amuca. Bigitangura rero, wamengo ni ingorane iri hagati y'abepiskopi babiri gusa, mugabo bica byandurukamwo indyane no gutandukana hagati y'abo mu buseruko n'abo mu burengero. Abaseruko n'abarengero baracanamo. Haca haduka rero abakristu b'i Roma bo mu burengero biyita Abakatolika, haduka n'abakristu bo mu buseruko biyita aba Orthodoxe. Ngayo amacakubiri ya mbere yabaye hagati y'abakristu, yakomotse kuri izo mpari. Bamwe bagira bati: "Mutima akomoka kuri Data na Mwana", abandi: "Mutima akomoka kuri Data muri Mwana." Mu nyuma barahavuye baragerageza kumvikana mu mwaka w'1234, umwaka w'1274, umwaka w'1439. Baricaye hamwe ngo barabe ko bosubira kugira ubumwe. Baragira bati: "Mu by'ukuri ugiye kubiraba neza, bamwe bavuga ngo akomoka kuri Data muri Mwana, abandi ngo akomoka kuri Data na Mwana, ibyo bintu birasa." Niho rero mu mwaka w'1452 baheza bagashinga ingingo, bagira bati: "Ubu rero Abakatolika b'i Roma n'aba Orthodoxe bo mu buseruko turagiye hamwe." Barasinya ko bagiye gusubira kuba umuryango umwe. Mugabo mu mwaka wakurikiye, 1454, igisagara ca Constantinople caciye cigarurirwa n'ingabo za Isilamu zariko ziragwana muri ico gihe. Abayisilamu baca barigarurira igisagara ca Constantinople. Isengero nkuru y'i Constantinople yitiriwe Sofia Mweranda, Abayisilamu baca barayicakira, bayigira mosquée. Iyo sengero nkuru baca bayigira mosquée. Ego, mu nyuma haravuyeho haraba ibiganiro hagati y'Abayisilamu n'Abakirisu. Abayisilamu n'Abakirisu bumvikana ko iyo sengero yabo batazosubira kuyisengeramwo, ata n'umwe azoyisengeramwo, mugabo izocika musée. Baraheza rero biramara igihe, ariko mu mwaka uheze byarahindutse, kuko perezida w'igihugu ca Turikiya yahavuye afata ingingo yuko basubira gusengera muri iyo sengero yitiriwe Sofia Mweranda, Abayisilamu bagasubira kuyisengeramo. Kuva mu mwaka uheze rero, ubu Abayisilamu barayisengeramo nka mosquée. Hagati y'aba Orthodoxe n'Abakatolika byagumye uko, ivyo vyo gusubiza hamwe bica biribagirwa gushika itariki 7 z'ukwezi kw'12 mu mwaka w'1965, aho Papa Paulo wa gatandatu na patriarche w'aba Orthodoxe Athenagoras wa mbere bahura, bagakura ya mivumo. Muribuka hamwe bari bavumanye, wa mu cardinal akavuma umu archevêque, umu archevêque akavuma cardinal, bagacana muri ekleziya. Bahavuye rero babifuta mu mwaka w'1965, buca basozera inama nkuru ya Vatikano ya kabiri. Mu mwaka w'1967, Papa Paul wa gatandatu aragenda mu rugendo rwiwe rweranda Istanbul. Murazi ko Constantinople ubu isigaye yitwa Istanbul muri Turkiya. Aragenda gusengera mu isengero ya Sofia Mweranda. Ariko mu mwaka w'1979 niho Papa Yohani Paul wa kabiri yavamwo akagira ati: "Twebwe Abakristo bo mu burengero n'abo mu buseruko turakwiye kwiga guhemesha ayo mahaha abiri, ihaha ry'iburyo." N'ihaha ry'ububamfu, ihaha ryo mu buseruko n'ihaha ryo mu burengero. Ubu rero aba orthodoxe nogira ntibafise inzira yabo, natwe dufise inzira y'iwacu, ariko mu by'ukuri ibyo twemera bisa nka bimwe. Aba orthodoxe ubu rero bagwiriye mu bihugu by'Ubugiriki, bagwiriye mu Burusiya, bagwiriye muri Ukraine, bagwiriye muri Turkiya, naho ari bake cyane. Isilamu yahavuye aba ariyo igwira, abayisilamu bahavuye bagwira baba benshi, mugabo nabo barafise abihebeye Imana, barambaza Bikira Mariya, barafise abasaseredoti, barafise umusaraba n'amashusho, barafise Ukaristiya. Byinshi turabihurirako. Nimwashaka rero izindi nkuru zijanye n'aba orthodoxe, aha hepfo rero murafise ishengero yabo, murashobora kuzobaribikiza. Mugabo rero muzorabe neza, umuce muherayo. Ayo niyo macakubiri ya mbere yabaye hagati y'abakristo. Abakristo rero basa n'abashishikaye bari imigwi ibiri, abo mu buseruko n'abo mu burengero, gushika mu mwaka w'1517 ho haduka ayandi macakubiri mu bemera Kristo, kuko niho hazovuka amadini y'abaporoti. Amadini y'abaporoti azoca avuka mu mwaka w'1517. Avuka bigenze gute? Amadini y'abaporoti yavutse atanguriye kuri Luteri, Martino Luteri. Luteri ariwe ayo madini akomokako. Amadini y'abaporoti yavukiye mu Budagi mu mwaka w'1483. Yarereshejwe, bavuga ko yarereshejwe igitsure mu muryango. Yari afise se na nyina bakaze, ngo bamureresheje igitsure, ngo bigatuma rero yamana intuntu cane n'ubwoba. Mugabo yarize ivyigwa vya filozofiya, yiga n'ivyigwa vy'indoramana. Mu mwaka w'1506 aragira indagano mu bafurera bene Augustino Mweranda. Hanyuma mu mwaka ukurikira aca yakirwa mu ibanga ry'ubusaseredoti. Yarabaye umwigisha wa teologiya muri kaminuza zitandukanye. Luteri rero niwe yahavuye agarariza, agumuka, aba inkomoko y'amadini y'abaporoti. Muri kamere ya Luteri yari umuntu azi ubwenge, ariko nawe agashavura n'ingoga. Muri kamere yiwe yama yifuza gutera imbere mu bweranda, ariko bikanka, ikibi kikamubera hafi, kandi yashaka gukora iciza, akabona umengo umuntu nta kindi ashoboye atari inabi be n'ukwifuza ibiterasoni. Yahavuye aza aragira ati: "Umuntu nta kindi ari atari ikigega c'ibiterasoni." Agira ati: "Umuntu n'akagunguru k'ibiterasoni, umuntu ni ikigega c'ingeso mbi gusa." Ruteri niko yavuga, akabona ko umengo shetani irakomeye gusumba Imana, kuko ngo yamagwa, yamagwa, yamagwa. Hama akama yibaza ati: "Mbe none ni igiki kizodukiza, ko ikibi mengo nico kiba hafi? None tuzokizwa nande?" Nico ikibazo Ruteri yama yibaza. Hanyuma rero aravamwo ariha inyishu, aragira ati: "Ukwemera niko konyene kuzodukiza, ukwemera niko konyene kuzodukiza." Uko kwemera nako tukuvoma mu vyanditswe vyeranda. Nta handi tuvoma ukwemera atari mu nyandiko nyeranda. Imbarutso rero ituma Ruteri nogira ntagumuka: hadutse ikibazo mu mwaka w'1517. Hadutse ikibazo ku kijanye na indulgensiya. Abakatolika batangura guharira ku bijanye na indulgensiya. Nico catumye Ruteri agarariza Papa Leo w'Icumi. I Roma bashaka kubaka isengero nkuru yitiriwe Petero Mweranda. Hanyuma n'umwepiskopi wo mu Budagu umwe yashaka gusubiramwo inzu yabamwo. Baraheza rero batangura kurondera mu bakristu amafaranga yo gukora ivyo bikorwa. Hanyuma baca bakora ikosa, baca bagira bati: "Uwuzoramuka atanze iyo mfashanyo azoronka ikigongwe ca gose ku bicumuro vyiwe." Ubundi indulgensiya mu kuzironka ni uko umuntu yigaya, akihana, akagira ati: "Jewe ndaheze igicumuro, sinzosubira gucumura, ndafashe ingingo." Agaheza rero yakoze ibikorwa bimwe bimwe, akaronka indulgensiya ya gose. Mugabo muri ico gihe hari abigishije ibitari byo, bavuga bati: "Upfa gutanga ayo mahera, uca uronka indulgensiya ya gose." Rutera ati: "Koba ari ukugura ivy'Imana, koba ari ukugura ivy'Imana, koba ari ukugura ivy'Imana." Hanyuma rero aca afata yandika ingingo 95, azimanika. Muri kaminuza yigishamo, muri izo ngingo 95 rero yamanitse, inyinshi zari ingingo zituka Papa, azimanika ku mpome za kaminuza yigishamwo. Abanyeshuri bose barazisoma, bagira bati: "Papa nta bubasha adufiseko, nta bubasha afise bwo gusigura ijambo ry'Imana, umwe wese arashobora kuryisigurira", n'ibindi byinshi byinshi. Papa Leo w'10 abyumvise, amutegeka kuja kwisigura i Roma, nawe aranka, agira ati: "Nta n'itike no kwironkera." Amutegeka kuja kwigaya imbere y'umwepiskopi wo mu Budagi, nabyo arabyanka. Mbere kuva mu mwaka w'1520 aca atangura gukwiragiza inyigisho zindi, avuga ko abasaseredoti badakenewe, ko abakristu bose, umwe wese afise Mutima Mweranda, afise Mpwemu, ashobora kwisigurira Bibiliya, akayisoma akayisigura. Ati: "Umwe wese arashobora kuyisomera akayisigurira, abasaseredoti n'abasenyeri na Papa ntibakenewe." Ariko aha niho hari umuzi watumye amadini agwirirana, niho hari umuzi ibyo by'uko bagira bati: "Umwe wese arashobora kwisigurira Bibiliya." Niho hari umuzi w'amadini aguma amanyagurika. Aha mwese nofata iyi Bibiliya nkabahereza igisomwa, ati: "Iki gisomwa genda mukinsigurire." Umwe wese azirikane, aca nsigurira ibyo yazirikanye. Uko mungana, uko ndababona ngaha, niko inyigisho zizoba zingana. Umwe wese azoba yagize inyigisho yiwe. Hariho abazoba bagize ibisa n'ibyo bavuga, abazoba bagize byo, abazoba bakubise hambavu. Uwufise ingorane y'amafaranga mu gusigurira ijambo ry'Imana azogerageza kubishiramwo, uwufise ingorane y'indwara azobitahura muri iyo ngorane yiwe. Niho Abalatini bahavuye bagira bati: "Tot sensus tot capita", ati: "Uko imitwe ingana niko n'ivyiyumviro bingana." Kandi nivyo, umwe aragenda agasoma ijambo ry'Imana, akazingurura, agaca aja kubwira abandi ngo: "Je nasomye ibi", ngo: "Bwa bundi idini y'ukuri niyi", agaca atanguza idini yiwe. Abari hamwe bagasoma Bibiliya, bayisomera hamwe, bagatangura guharira, uwundi agatanguza idini yiwe. Nuko amadini yagiye aragwira. Mugabo umuzi nako kantu Ruteri yavuze ngo umwe wese arashobora kwisigurira ijambo ry'Imana atarisiguriwe n'abasaseredoti n'abepiskopi. Aca arabandanya rero yigisha izindi nyigisho, avuga ko Papa atabubasha afise muri ekleziya. Yongera ko Papa avuga ijambo ribi cyane, avuga ngo Papa niyaba atari ruzira Kristu, ngo ni intumwa yiwe, ngo niyaba atari ruzira Kristu, ngo ni intumwa yiwe. Atangura kuvyigisha, yigisha ko amasakaramentu yabonye muri Bibiliya ari atatu gusa. Rutera aca yigisha ati: "Je narasomye Bibiliya yose, nasanzemwo amasakaramentu atatu: ibatisimu, penetensiya na ukaristiya. Igisigaye n'ikiradukanywe n'abapadiri n'abapapa." Aca aravyanka ati: "Ntavyo nabonye." Mugabo mu by'ukuri isiga ry'abarwayi turaribona muri Bibiliya. Mu by'ukuri isakaramentu ry'ubusaseredoti turaribona muri Bibiliya, aho Yezu agira ati, Matayo 19, akagira ati: "Iryo jambo si bose baritegera. Hari abavutse badashobora kubaka, hari abamugajwe ntibashobore kubaka, hari n'abavyigize kubw'ubwami bw'Imana." Ati: "Abari n'amatwi y'ukumva nibumve." Matayo 19. N'ahandi hose Yezu atwereka ingene ashinga isakaramentu ry'ubusaseredoti. Ku wa kane mweranda: "Mwategereye ico nabagiriye, munyita Mukama n'Amwigisha, genda namwe musukurira abandi." Ubusaseredoti busuku. Ruteri yongera yigisha ko ipurugatori itabaho, ko bidakenewe kwambaza beranda, kuko bose ngo baracarindira urubanza rw'imperuka, ko ibishusho n'amasanamu ari ibigirwamana, kandi ko Bikira Mariya ari umugore nk'abandi. Izo nyigisho rero aca arazishyira mu bitabo byinshi, arabikwiragiza, abantu bakabisoma. Mu mwaka w'1520 Papa amwandikira ikete Exsurge Domine ryo kubeshuza ibyo byose Ruteri yari yavuze, hanyuma acamuha iminsi 60 ngo yisubireko. Ruteri aho kwigaya, aca afata ikete rya Papa arituririra imbere y'abanyeshuri bo muri kaminuza yigisha. Mu mwaka w'1521 Papa Leo w'10 yahavuye amuca muri ekleziya, aca ahungira mu nzu y'umuganwa Frederico w'Isakisi mu Budagi. Muri ico kiringo yari yahunze, aca atangura guhindura Bibiliya, ayikura mu Gihebureyi ayishyira mu Kidagi. Yafashe impapuro zose za kera zari zanditswe mu Gihebureyi, aba arizo ahindura gusa. Ubwuzure bushasha bwo bwari bwanditswe mu Kigereki, araheza arabuhindura. Nico gituma muzosanga rero muri Bibiliya y'Abaporoti, Bibiliya zimwe zimwe, muzosanga hari ibitabo biburamwo, ibitabo byari byanditswe mu Kigereki, nk'igice gitoyi cy'igitabo ca. Ca Daniyeli, igice ca nyuma kivuga bimwe by'abashizana bijya, ntabyo muzosanga muri Bibiliya y'abaporoti. Hariho igitabo ca mbere n'icya kabiri c'Abamakabe abapfiriye Isirayeli, ibyo ntabyo muzosangamwo, n'ibindi bitabo bitari byanditswe mu rurimi rw'Igihebureyi Ruteri atahinduye mu Kidagi. Mu mwaka w'1525 rero Ruteri yahavuye aheba ubusaseredoti bwiwe, acahitana uwahoze ari umubikira Katarina Bora, barubakana, mengo babyaranye abana batanu. Ibyiyumviro bya Ruteri rero byarakwiragiye ubu mu Budagi hose, birakwiragira mu Buraya bwose, kuko yaranditse ibitabo byinshi, agacapa, akandika mu binyamakuru, maze inyigisho ziwe ziraheza zirakwiragira ahatari hake mu Buraya. Ruteri yitavye Imana mu 1546, afise imyaka 63. Iryo dini uko ryifashe ku isi ubu baryita idini ry'Abaruteriyano ku isi. Abaruteriyano barahari, bagwiriye mu Budagi, bagwiriye muri Amerika, bagwiriye muri biriya bihugu byo mu majyaruguru y'Uburaya: Finlande, Suisse, Suède, Scandinavie, nibyo bihugu bigwiriyemo cyane cyane abatangujwe abayoboke ba Ruteri. Suède, Finlande, Norvège, Danemark, Estonie, Suisse, Pologne. No muri Afurika rero bahavuye bashikayo, barakwiragira cyane cyane muri Namibia, baraja muri Ethiopia, muri Amerika, muri Tanzania, muri Madagascar, muri Brezil. Abaruteriyano uno munsi bagize ibice 10% by'abaporoti bose bo ku isi. Mu mwaka w'2018 Abaruteriyano bari bakwiragiye mu bihugu 99 byo ku isi, bakangana n'imiliyoni 75 z'abayoboke. Muri raporo zo mu 2018 Abaruteriyano bangana imiliyoni 75 ku isi, mu bihugu 99. Mu gusenga bashyira imbere gusoma ijambo ry'Imana, bakarisigura, hanyuma bakaririmba. Mu nyuma y'uyo Ruteri hahavuye haduka uwundi, Yohani Calvino. Yabaye mu ba mbere, Yohani Calvino yabaye mu ba mbere bakurikiye inyigisho za Ruteri, ari mu bakurikiye ibya Ruteri, naho yahavuye amwiyobora akagira iyindi dini yiwe. Yari yavukiye mu Bufaransa, yiga kaminuza i Paris, arasoma ibitabo bitari bike, arasoma Bibiliya, aragira urugendo mu Budagi. Niho rero yahura n'abakurikira ibya Ruteri, nawe rero aca yandika igitabo yise Institutio Christianae Religionis, kivuga ukwemera kw'abakristu. Muri icyo gitabo rero aca atangura kuvuga ibyo yemera bitandukanye n'ibyo Ruteri yemera, agatumirira abantu bose kwisubirako. Calvino aca yigisha idini yiwe cyane cyane i Geneve mu Busuwisi, yigisha no mu Bufaransa. Inyigisho za Calvino zishimikiye yuko umuntu atana kimwe yoshobora atari kumwe n'Imana, akagira ati: "Umuntu ni ivu gusa, Imana iratora abizokiza, igatora n'abitazokiza." Yaciye atangura kwigisha icyo bita prédestination. Yigisha avuga ngo hari abagenewe umuriro n'abagenewe ijuru. Aca atangura arabyigisha cyane, yigisha yuko igikenewe ari ibyanditswe byeranda gusa, atazindi nyigisho z'impande. Mu gusenga nta gukoresha ibicurarangisho, kuko ntaho bitaniye n'ibishusho n'amasanamu. Yahavuye abuza no gukoresha ibicurarangisho, mugabo mu nyuma bahavuye bamukosora amaze gupfa, baragira bati: "Oya, nawe ibicurarangisho biranditse muri Bibiliya, yuko na Dawudi yavuze inanga, yuko amazaburi yose avuga ngo ncurarangira Imana n'imirya n'inanga y'imirya 10." Bavamwo rero baragaruka ku bicurarangisho. Ubundi Calvino we yari yavyanse. Calvino mu byo yatohoje ngo arasoma muri Bibiliya, yahavuye agira ati: "Jewe nasanze muri Bibiliya harimwo amasakaramento abiri gusa." Ruteri yari yavuze atatu, wewe yabonyemwo abiri: ibatisimu be n'ifunguro nyeranda, icyo yise ifunguro nyeranda. Agira ati: "Ibatisimu n'ifunguro nyeranda." Yongera yigisha rero abakristu ko mu kwirega bo kwirega ikivunga, batoja kwirega ku basaseredoti, umwe wese akirega, nogira nti kuri mugenzi we, akirega ku Mana. Mugabo muri iyo funguro nyeranda, naho yayemera, yagira ati: "Yezu ari mu Karisitiya mu bishusho gusa, ntarimwo wese, ntarimwo by'ukuri." Arimwo spirituellement, ni ikimenyetso gusa, ni icibutso gusa. Calvino rero yigisha ko umukristo wese akwiye kumira ku byo yemera, akirinda kuvanga. Abo bita rero abakalvinista barinjira cyane mu bya politike, kuko Calvino yahavuye yigisha yuko umukristo abwirizwa kuja mu bya politike, akaba ari atwara, akaba ari wahindura isi akoresheje umuco w'ijambo ry'Imana, agahindura imico n'imigenzo y'abantu. Calvino yapfuye mu 1564, amaze imyaka 55 gusa. Uko byifashe ubu, abene Calvino, abo bita abakalvinisiti, bagwiriye mu gihugu c'Ubusuwise, bagwiriye muri Normandi mu Bufaransa, bagwiriye muri Lituania, Suwede, Geneve, Ekose, Afurika y'Epfo, Nigeria, Sierra Leone. Abayoboke bashika imiliyoni 80, barasumba gatoyi abayoboke ba Ruteri, ariko nabo nyene bagiye baricamwo imigwi itandukanye. Bakunze kubita ngo ni abapresbyterien, église presbytérienne, abo bakurikira ibya Calvino. Mu nyuma haje uwundi yitwa Zwingli, Ulrich Zwingli. Nawe yavukiye muri Suisse, yakigwa mu busaseridoti mu 1506, aca abapadiri mukuru w'i Glaris. Mu nyuma bamushinga sanctuaire y'ahitwa Einsiedeln, araba rurangiranwa mu kwigisha mu isengero y'i Zurich muri Suisse. Amagara make yiwe be n'inyota yo kumenya Imana byatuma yemera inyigisho za Ruteri. Nibyo byatumye yemera inyigisho za Ruteri, mugabo ntiyemere byose mu byo Ruteri yigisha. Mu mwaka w'1522, Zwingli yatanguye kwigisha avuga nabi ibyo kwisonzesha, ibyo gutanga imperezwa, avuga nabi ibyo kutubaka kw'abasaseredoti. Mbere nawe, naho yari umusaseredoti, aca yubakana mu mpisho n'umupfakazi Ana Reinat. Mu nyuma rero ashinga ingingo 77 z'ibyo yemera, yandika n'igitabo cyitwa Umwungere n'ibindi bitabo byakurikiye. Ibyo bemera abakurikira Zwingli, bagira bati: kuva Adamu acumuye, umuntu nta kindi ashoboye atari ugucumura gusa. Aganzwa n'Imana yitegeka byose. Akavuga ati: Imana igirira ikigongo uwishatse, igakomantariza umutima uwishatse. Bemera ibyanditswe gusa. Mu masabamana nta kindi bagira atari ugusoma Bibiliya, kuko kuri bo nta misa ihari. Zwingli yari yategetse yuko abayoboke biwe bosenga rimwe rimwe, bagasenga kane mu mwaka, basenga kane mu mwaka. Baremera ibatisimu y'abana, nta ukarisiya bemera. Cyo kimwe nabo kwa Ruteri, bemera ko Imana yagenye abazoja mu ijuru n'abazoja mu muriro. Umuntu akizwa n'ukwemera gusa, ibikorwa ntaco bimaze. Niko Ruteri na Zwingli na Calvino nyene bigishije. Ubu nabo nyene barakwiragiye mu bihugu bitari bike, cyane cyane mu majaruguru y'Uburaya, no muri Afurika bariyo.